Tau te fia to folofa fatalofa mai moanga la tunu i le fiafi na te foi o mai ata po inga ya mafiau la spa o le tua e pe on fenga yai malu ta po i mata po inga ta to te sulam fa manuina le anga le o le tua ya me se foi se fiau fa le nganga to matau lo tatou so fu fa tua a me so le tatou sa valinga le po tatou tau mai le fiafi e se fa po pongo tatou po kalame o le whawhina unga tupulanga talavo ni tau sanga luafe lua wha. Le youth te pe e pe o na sila mamai moa iei le atunu. Le whawhinei ia o le quarter final muli. Ia al motutele sa la whai. E sa ili ai au e toa lua. Ia e semi final sa ili e se sui o sa la whai. Mo le tātou sa ilinga siampini. A ele ia matalia tātou wha moe to e whawhtai nei tātou paanga. Mo le sila pia le atunu le anga lelei. Mtanga luenga o soifua maloloina. Tanga luenga o puna ofa natunga marsio manga. Ia mese foi o le tasi, sewing and design. Ia ona ia tātou paanga ngalelei. Ia foi ona lango mai. A fuana mai moa le atunu i sao tupulanga talabou. Ma le whawhinaunga o le nei tausanga. Whailo le nufua Faamisino. Morsi le fia le atunu. Fia whawhiloa i sunga pai whiau ia semi kueva sua. O le sui o mtanga luenga o onga Cristiano le whakasa. Polo foi whawhiloa i la fionga i API. Sa fiu whawhitai whao le tane pa o le ofisa sinia o le ofisa o le komisi o whainga palota. Ia, ma le sunga le awa o mai malua, whawhiloa i avite kalepo o le tausitusi le ale Pakasa TV, o le laulaufu i le a Faamisino, peon si sila mai mo le atunu Faamisino ina nei whaamo mese pati mo tato Faamisino. Peon si sila mai lunga nei, ia o le ala latu le tūlangolango, whawhiloa i lau talavo o le Pakasa i Gautavai. Ia, se mese patele, ia fatasi ma le tutite e peon sila mai moa ia lo lala tuai lau talavo o le whakasa mai Puleia. Se mas pati mo Puleia. Au talavo o lua o la sailia ia po ai o le asao atu e wheiloa i matafua le whaatalitali mai ia mo le isi la sanga o le tātou whamoemoe. I le whiawhile nei ma le au tū leo la whina wai ngā Gautavai ma Puleia. Whaapelo na whaupulinga. E malosi le mea moni. Ai le moni se mea malosi o toe sao. E malosi le mea moni. Ai le moni se mea malosi o toe sao. Samoa le ala fina o mai e lau talvo Gautavai. Lai sao. E o matemi nei. Le vela fina o mai ia Puleia. Ia i le o toe sao fo ile nei taimi. Nui al fa fina unga mana tua le taimi. Longo mua te tasi lo minute. Longo lo na lua. Ua mai alo taimi. La fotu vau, ia amaya lau porsanga whailolo o waa e tu so tātou whamoemoe. Ia e whatalofa mwhawhelo ai atu le paia male malu a potu mai le ni yaso. Tainani fo ele tapua inga Samoa le atu nupele, ma alo le soifua manuia. Oi matou nei wa wai mai e whai masui o le au talavou e whakasa mai ngā Gautavai, e lango ina le au tu filifilia. E malosi le mea moni, ai le moni se mea malosi. O toe sao. Ia o au vau sai lusi, o le taitai o le itu langlango, o lo suilo na lua, o asutasi tui safia. Ia male tamaitai avale ai pulei. Fai mai le au tu, e malosi le mea moni, ai le moni se mea malosi, o toe sao. E iai le manatu le nei tu, o lea lava e sao le mawhauwhaunga ua fai ma au tu, e o mai lava i le taimi nei. E le ave e sea lava le moni ma le wha maoni o lea manatu. E tolu lani vaenga ua matou vai ina iai, mua, e esea ala o le atua, esea ala o le tangata. Lua, o whainga whaavai mata iala. Male lona tolu, e le aise mea lilo, e le whaalia. E wha au tūla le tautalanga e langolango inai le au tū e wha apea. E ese ala o le atua, ese ala o le tangata. O ala o le atua, o le whaupunga e whaatatau i ona winga masani, o lona na atura, o ana filifilinga, ma mea ua ia fina ngalo, ia whaia e le tangata. E pei o le whai o le amio tonu, ma le wha masinonga tonu. O le wha maoni, ma le amio sao. O ala ia ua paia, ma le lei. O lona fina ngalo fo ilea mo le tangata.
O le mea moni lea e malosi. O loo fai mai ele au tu e malosi. E whaavavau, e au tupulanga, e manu malo. Awa fo i o le finangalo lea o lea tua malosi, ma le manu malo. A o ala o le tangata, o ala wasise maleanga. Ua suia lo na natura le lei, na fai ai e lea tua, ona o le fai tonga fiti, o le fai a wala faala atua, o fainga pio pio, o le fai o fai unga sisei. Ua manatu ia le lei le vaa maisi tangata, ai ua tuu le mea moni e te tau ana fai. Ua manatu ia awane i tau le angaina, ai ngalo ai, o loo sila sila le atua. O le mea malosi lea o loo fai mai ai le autu, e le moni. O mea ia lea tau te manatu Puleia o loo sao le taiminei. Awane i ngalo ia te autou, e faalia lava le amio tonua le atua. Po o fea lava e mi milonga ia i le tangata le mea moni. Po o atonga fiti, o awala faala atua. O fai unga sise, o fainga pio pio. Puleia, e alu aso sau aso, e faalia lava le mea moni le atua. A o le amio tonu, e faalia faatasi, ma le taui o siau mea pio. Ia e manatua, e le iu le lei se tangata fai mea pio pio. E le iu le lei fo i se mea sisei. Aisea, awa fo i le moni se mea malus. E ngase a fainga fale tangata, e iai le taimi, e muta ma umai. E le ai se whaavavau na mea. Fai mai si upu o tātou masani ai. E le lei ali tonga fiti, ai le umi. Awane ingali ya te oe Puleia fai mai le apostolo ya kopo mata upu e wha alona fai upu e sfulu malifitu. O le e iloa le mea le lei e fai, ai le faia. O le angasala le ya te ia. Talo fai, awane i ese e tia i le malu o le taitai au. E te le ngese le toa sao le atua, ai o mai lava. Fai mamoli mawola o le nemata upu le whamasinonga, a le tupu o Solomona, i le whamasino ina o tina e to o lua iana le pepe. O se tala ua malama, o fea nei iu iai, na manu malo lava le finau a le tina moni. Po le a lava le finau malosi a le isi tina, e le i avea lea maala, na pongi sa ai le sila sila le atua i le mea moni. Lea lava na faalia i le tina moni. Ai ala le tala i le tawa a Filisitia ma Israelu. O loo whamawina i le tuiso Samuelu, mua, a o lona mata upe onu. Fai mai, na whaia ina Israelu, o na sola lea ai tia i le atola au, o le whiangainga. O le whailonga wa aia o le atua, o loo iai papa maa o tula fonu. O lona winga, e le iti le tau o le atola au ia Israelu. A o lea ua sola ai tia i. O na mawale e Filisitia le atola au, matuu i le whale o lato atua o tā konu, se isa ili, po o fea o atua nei e moni. E ala usu atu Filisitia i le tai au na soai, ua pa fao le tupua o tā konu i luma o le atola au, ua le aiso na ulu, maona 5 se itulou. O le whailonga le nā Puleia, e atangia mai ai, e maalosi le mea moni, ai le moni se mea maalosi. A wafoi, o le lei anoa e fofoa mai i le amio tonu. Ma le lei sa uaunga ina e tō mai i le mea moni ma le sao. O ala i o le atua, o loo finangalu i au tātou whaia, ma loo whaalalu lava whaaftai. Ia se masiman patele mo le forasanga vau. Na lo whaaftai. Ia se atu ruama lewa e sa whaafonga i le forasanga vau. Pe ona ia lango ina i lau tu. E le mawhaiao na suia le sao lea whaupunga. E maalosi ale mea moni. Ai le moni se mea maalosi. Se mea lo finangalo. Ma mea lau forasanga whailolo o wafa mone. Gautavai, o le moni po le malosi e sa. Paatalo fai lau sunga le fonga le polo kalame. A fionga i whamasino. Sa inane le mai mo whaafonga mai o Samoa. O se fie whailosi o mātou au wa. O a ua baby roll wa malangele. O Williamu. Manele i atua i osua. Fai maile au tua le nei whaafinanga. E malosi le mea moni. A le moni se mea malosi. O toe sa. Gautavai maso se Samoa o whaafonga mai. Mātou te matua te e lava ma le malosi le au tu. Ma mātou whaape atu. Ele o toe sao. Ele o toe sao awa a tātou mai tau i nei o naso.
Malenga salonga o leo langa ua tātou wolai. E leo so e malosi a se mea moni. E ua moni ma wha maoni le mea malosi. Pe wha pia foi. Ua moni le mea malosi. E leo so e malosi se mea moni. E te tau lava na mātou fesili. O le a le mea moni. A o le a foi le mea malosi. Mātou te manatu. O le mea moni. O le mea e a mea tonu ma sa o ato atoa. O le mea e tutusa manu i ai tangata uma. O le mea e tonu ma le lei talafia ngai. A o le ale mea malosi. O le mea malosi. O le mea e whau me se awala pepelo. Ma whaatonga fiti lo na whaatinonga. O le mea e whaasesei na i tangata. Ma wha manu i ai o na onisi. A e whaaseva loa i na isi. A tato vava ai le leile le au tu. Fesili o lo whai uai. O lona winga. O se fesili o lo whaatutusa. I le taimi tuanai. Ma le taimi nei. Ma tō te whaata uai upu whai o le au tu. O toe sao. O toe sao. Ngā tāwai. Wa le tō iai ma se vai panoa Samoa. Ma le lalolangi atoa. O toe sao e le au tu le tatu te whawhina uai. E tolu ama whaanga wa mātou filifilia. E whaawai ai o mātou manatu. Ma mātou te e ai le au tu. Mua. Ua malosi atu le tupe ma le te mau ainga. I le mea moni. Lea o le au tala no ai. Lua. Ua tau mia le tātou anga nuu. Ma le vāwhia lo ai le mea moni. Ma le a whasoa atu ai le sunga i a William. Tolu. Ua sili atu le tamali anga. Ma le tau o loa le tangata. Na i loa le mea moni. O le a pese atu ai le sunga i a nele i atua. Mafua anga mua. Ua malosi atu le tupe. Ma le tamau ainga i le mea moni. I le nei mai tau ma le olanga lo tātou wolai. Ua tupe a mea uma. E o lava le saabilinga o le laulangi. Ua wha moe lava le tupe. Ma le tamau ainga. A o le afianga le nao le tupe. Ma le tamau ainga. Leo wa afia i foi ma le tātou wa tunu. A o le wha noanoanga. Ua a mata mai lava i whanau. Se ia o i tangata matutua. Sila la oe i totono a onga. I le tātou wa tunu. E le a fia matangi se wha matalanga. Ua le toa i se moni o le wha tinonga ngaluenga whawhai a onga. I le a oa o ina o alo ma whanau. E o la ma fo i le pito la awa matua. Ua le se wha maoni. Awa fo i wa mawhai le supe. Ma le te mau ainga o na wha atau le tūlanga. Ma le wha ilonga e maua le tamai titi a onga. I le taimi o launga atonga. E o fo i lava i le a o ina o tamaiti. Ua wha atau ua le a o ina o le tama. Ma le teine tau o lolo na ainga. A ua wha atua nai. Ma le amana ia le tamai titi e lima vai na iona matua. Wha apea fo i tutono a whaliwha inga luenga si o tātou watunu. Inga luenga le malo. E ka le sia. Bisinisi tu maoti. Ua te lea wana o whainga luenga o whaatau le tupe ma le tamau ainga. O le tangata lava e mawaile i atonga. Po se te utusi. O le tangata lava le nao. O le ave i ele whaamau mua inga luenga. E whaafifea le tangata lo i ele tusi pasi ma whailonga mawalulunga. E maise le tangata lo i ele so mai ma le anga waa le whaatinonga le ngaluenga. E o lava fo i le whaatinonga ngaluenga tangata whainga luenga. Ua tu whainga whaavae. Ma la fua te tau na whaatino ai. E ua whaatino sa ili ai le tupe, ma le tamau ainga. O se le tau whaapula pe tau ili atu mea nanga tawai, o le nai te nofo malama leia iai. O lea foi waloloma le whainga pālota le tātou atunu. O le isi lava le nafa moe. A le tātou atunu, o lo o mata te tele ele le to e malosi o se mea moni. Ai a foi sea. Ua malosi atu le tupe ma le tamau ainga. E whaatau ina ai, ma whaatau si nai le filifilinga tangata. E ua le ese filifilinga sa oloto tangata. A o se mea fau. E tupe pea e tau sanga. I taimi o whainga pālosa. Ma ele asa lava le whainga pālosa, ma sui whai pule pau. Pau o lea, ua maua isi ele e maua isi. O le ala le mātou te se e inga tāwai, e leo so e sao le nai tu. E mālosi le mea moni, a le moni se mea mālosi. O lea ua mālosi le mea mālosi. Ele tu e malosi se mea moni. A whai o te le au mai ia i mātou ma le mātou whina o atu. Ona mātou whaanoa noa lea, ona o outou. E le tau wane o outou manatu. I pua ngā, ma whainga tā, na whea ngai o le tātou ali o Yesu Keriso. O pua ngā na a mata ina ua sili le manatu o iuta le sekara. Tupe sili vai tolu se furu.
e whaalata i nailo tātou whaola. E whaatau i nailo na wala awina e whai o ia maso o Yesu. Ai atu pena songe Isabela le ava a apu. Tangata lato fasiotia perfecta ale ali. Wasili atu ina tangata tupe malefefe ya Isabela. Ai whawhewhere tu la fono e ono malimata uile atua. Ele o whailo ilo le na ole maalosi ole mea maalosi. Ile ava malo o whaalo alo tele lau. Whawtai mo lo ua wanoa. Yes, Mr. Patele mo le tau whainga wama. Ia asutas. Le alava o tu vai luan tai tai e matua te te e ai lau tu. O lea ua moni le mea maalosi. Ai le o te maalosi se mea moni. A mai alau forsanga. Tu sa tatou o tu whamon moni. Talwai ona man lava le taimi. Aina ni nai vaenga lava ia o le saunoanga tai tai o le tutee. O te fia tali atu iai. Puleia. Mai maa ue lau fina o mai. Ai mātou te fia mana o mea ni wha amao ni anga. O au maa salusalonga whai vavale. Ua e tā ua foi le whaonga aina i uta o tupe. Ai o tupe o tua atua ina. Na wha a lia mai ai le mea moni. Elo tātou o tua. Ea. Tātou te leo sa o loto, e te leo sa o loto le tongi ola na saunia e leo tua mo i tātou. O te tua e upopoi. Ai le anga o te fia tā ma au foi, se i tala loa le lau fale, ma fola le lau tifa, i le au tū o tala noa ina i whapea. E maa losi le mea moni, ai le e maa losi le mea moni, ai le moni se mea maa losi. O toi sao. Ua fisilingia le au tū, pe o toe sao lea foi tau, po o lea anawa tau. O la utali iai. Ioi. Ma tau te matua i lango ina, ma ioi ina le fesili, tuli loa. E whaata tau i le au tū. O loo mani no lava le whaata atianga o whainga whaavae, ma ta iala lo tato malo. E lima ta ita ina ai, so o se tangata whainga luenga ale malo. Mua. E tusa ai ma matou sa ili ilinga. O loo ta ua atu, ile tusi ta iala le komisi e Puleia tangata whainga luenga al malo. Ile itu lau mua. Vae ngā wha, whai upusfulu malifitu, pui a ile pui ngā. O loo au talatala ina mai ai, whainga whaavae moni. E whaatonton fola wai le whaatino ina o le wala awina. O le wha maoni, le whaaitu au, o le au nanga ia le lei. Whaalo, whainga mapulenga manino. Ina ia le lei lo na whaavoe ina, ma le taunu unga le lei. O au penga na o le taua, o loo wha au penga ina ai la atou, o loo tautua ina, seo tātou watu nuu, ina ia aua na i fesilingia le moni, o le au nanga, ofo ina atu mo se Samoa mautu. O whainga whaavae fo ia, e le mawhai o na sao mai ai ni mea e le moni. O loo ta ua fo i le itu lau lua fo i upusfulu maleiva, o loo whaata atia mai ai, tu la fono o amionga Puleia. Mo le whaatino ina o ngā luenga, e ao ai i tangata whainga luenga, o na usita ia, ina ia whaapea o na ave esea ai lava, mea le moni, ma mea e le whaavaea. E whaata wai le tangata lo na wala awina, ma lona ta uleleia, ai o loo atangia mai ai lava, le maalosi o le mea moni. O le itu lau lon tolu whai upufitus fulmaltasi, o loo wha manino mai ai le ta iala, o le whaasala lauwina, o avanoa whainga luenga al malo. E peio na iai le lato sekula, i vai aso taitasi, po le tusi whaasala lau aloa ia, pea whaasa moa ina, o loo whaapi atu i le itu lau lona wha. E le ai se whanunumi, ai o loo manino lava le mata le vai, i avanoa malona whaatulanga ina. I oe Puleia, e maalosi lava le mea moni, ma le wha maoni, e o mai lava le taimi nei. Le ai se whainga vale lei, le ai se masaninga, ai whaatino ia lafua, ua wha mawina. E le angata ilina, o loo atangia ai, le whaata ua pea, o le mau, e maalosi le mea moni. I le fono au whaitu la fono, maona sui usu fono. O le taimi lava e wha maonia ai mo le fono usu a Samoa, e mua lava la lato whaatautonga. O loo i le itu lau lima, o a mātou sa ili ilinga. Lea tautonga. O le pine wha mau tutu le na, e tau tino atu ai,
so o se sui usufonu. E whaatawa ia te ia le tautua whaamaoni, whaia le mea moni, a walo sila fonga alo fo le atua. E whai lava la ma le mautinoa, e le opua oa le sila whanga le atua. E pei ona ta ua le itu la uono whai upas fulu ma le tolu, o le whaia o ni wha matalanga fatu fua ma le moni, o lo o iai fo i lona wha salanga, o lona winga. O itu ia, e whaia ma le whai tete ai, o na ngalue lava leo le tangata, ia whaia le mea moni, ia aua ma le whai tu au. Peipi ma le tau vaenga, o moli mau wola na, mātou te io e ina i pia, ma whaata aua, o lo o sa o lava le mau, po o le autu o lo tatou lipo ina. Ana whaapea ele o toe sao, se manua le o toe iai se Samoa nofo le lei, le iai se nofo file mu, aena o le whewata wa. Ua tatou whalangilangi le ofisa o whamasinonga, o i ua whai masulu whainga o tangata, e sa ili ai le mea moni, i oi. Ele o ngalo ia te oele na mtanga duenga. O i e whaali ai mea moni, pe a whaingata ma whete e nai ni tu se lua, ai wala tau sulu whai le ofisa o whamasinonga. Tasi le mtanga duenga, o loo whaavae mea uma, i lunga o le whamaoni, ma mea moni, ai le ai ni mea whapio pio. Ele a vea le tūlanga atofi mo walunga, ma le tau waloa, e ngau ia ai le mea moni, ma le whamaoni. Ele alo i fo i le ato le niu, pe fefe whaalia le mea moni. Aua ne ingalo i ola Puleia, lo tā whaavae, e whaavae i le atua Samoa, o le aunga tonu le nā, o le whaia o mea umalava i le moni, ma le whaamaoni, mātou te i o e atu, o lo o sa o lava le taiminei. Ana le ai, se manua tawhea le au moana whaananau, ma lo o whaalo ala lava. Te mesi patpatele la fia, o le forsanga stas, ia William, tua levana e foli mai. Le lava manino le forsanga pe ona tau mwhai e aso tas. E whina ue langolango le tato o tu. Mai alang forsanga e tu sa tato o tu. Whaftai mo lo no. Ai le alu lolo sa. O te fia tali atu asi maa fine le whata au matu. Le maua mai lau sonu angal whaavai o whainga malo. Oi, o le ale taha ua o lo finau mai. Ai o lo fitau wai o tato whainga malo li pao. Le mafu angolo na luo lo mato te ele o to e sao le au tu. Ona ua mawhai ona tautau mia le mea moni le anga nuu ma le wawhea loa. Ngā utawai ea. Se so ia tu te tamo whai e whaasao sao le mea ua pio. Aua e leo mea pio uma mawhai ona whaasao. O oi o le Samoa, o au fo i lao le Samoa. A whai e pele ia o le tanganu, o i pele fo ia tea. Ai loa la le pelo la tanga nuu lo tata mawhai e whaatino le mea moni. Ai panga lea ngā utawai. E leo nuu uma matangata nuu uma o lo whaatino le mea moni. Ua whao ngai niso lo tātou atu nuu lo tanga nuu ma leo langa wha Samoa e ufi wha amanunga se aile mea moni. Peo na whai atu ngau tawai, e leo nuu uma. Ai ai nuu ua wha alafi le mea moni, ai o pongi le mea malos. Ua tausi le mea malo sa wha inga, ma le wawhea loa, ai ta tanu le mea moni ma le mea tonu e te tau o na whai. Ai wale manu ia tutusa o tangata nuu uma, mo se wha taita inga la, a whai e sala se atali po se whawhina o se mataita au wale nuu. Ale wha maangalo, ua wha maamar sala. Ai tai nane la ai sala se atali, po se awhawhine, o se matai, e leo nofo i pau whai tau lia o sa whainga renu. O na pa ule iai o le mafo le ulu o sa mala. Pe whatu la i se fo i male nu. Ngā utawai, e leo toi lilo i lalo. Wali ali ma pisa o iu penga te whai langi me le api o fōringa. O e mana tua sita maasi ana tui ai le amu. Ma tau whata e tau le lea. Ona ula le usta ia al fina ngalunu. E leo se fōringa le nao le mawhai le mea maalosi, ona tau mia le mea moni. E leo se whai longa fōi le nao. E leo atangia mai e fōi i le whainga whaale atua. O lo whaavai ai Samoa. E leo ua sa oi le pesa se tasi o tamali i walau i lo le musika o le tato watunu. O isi wa afis, o isi wa fafa, o isi wa afetolofi. O le fesili. O ai e afisi mawhawhai le anga nuu, o ai e whaafetolofi. Aua nei te i lau whaalungo ngā utawai. Lea fōi e le ima watu le sa ilinga o tau sala o Samoa. Lea sa lau lili wai le tele o fina ngalu. E le tau lia le tele o le au fia whamasini. Le sa ilinga tau sala lea na toi, manatu mai ai le tamaitai o Brianna. Le tau mia pea o le mea moni.
Ona ole malosi o pule ngai nu. Wa avele nau ole nu e pui ma wha malu lana whai ngā nu. Ai tau mi aila ngona pangatia o tangata. Ma wha nau lolo wa lo tātou watu nu. O le isi mea malosi le nanga Gautavai e moni lea mātou te atua i le autu. Ai whape whio le tātou mua ngana mali mua ngā whetalainga o lo ma manu ai le tānga nu wha Samoa. O to e tonu ea ma wha maoni le whai tau o le ala i le pule o le tautua. Ngā Gautavai o te tau tino atu e le o to e sao. Ua wala au a le atua le tau le au afu le lingi ma ua matawela lana tautua te tonu le ainga. E le i pale lava se suafa matai. Ai saula se palangi fai pisinesi mai atunu mamau po se palangi lau iloa. Ai fa suafa matai taua nisi o nuu mafioanga. Mana tua foi se tasi. Man tua foi tonki le ana sa vea pale mio New Zealand nisi o tau sanga mawai atu. Wa John Campo le ana sau e tupel man Samoa. Na foi tonki ma le to savili. Ai foi John Campo ma le to le afoa. Ta lofai nei tangata e suli na suafa le tau tua lofai. Ai longa o pale ai. Ioi, ua maa losi lava le fia tau ua ma le fia vi ia. Ai tau mia ai le mea moni. Whape na foi te tonu ainga. Ile va fea loai ma le va tapuia e wha me melo iai Samoa. Whai mai o le va e tausi ma a pele. Ai wa o le whasi nonga ma le ami o tonu le na wha le atua. Ai wa ne yasu. Ua maa losi le anga sala te tonu ainga. Ua iaita maa ua lato le iloa lato whanau to maita. Whape na foi le va le tua ngane i le tua whawhini. A tau atu e whanau i mātua, ai o fiufi e mātua. E leo le whailonga e le nā o le whaonga o le maa losi, o le pule e wha matua e tanu mi ai le mea moni. Ua sili atu le muso e tau leanga. Nei lo le whaatino le mea moni. Ma le alofa te tau ana whaadi. Ai whape whea whanau o lato e le iloa lo lato vama o lato mātua. Ua iai whanau ua aula lato tai o lato mātua. Ua tali upulu whaatonunga. Ua whaa o lima foi nisi o lato mātua. A o whea e le tūla whono whaa aro a le tama ma le tene Samoa ia e awa i lauta maa ma lautina. Ua maua lole maa los, maua le poto ma le atamai, to e u lole lima na whapanga ai. Ai ale wa tapui o le tangata ma le atua, au mai e whai ma whata i tainga, au whainga ulenga tutofia le atua i whaifi au. Ua whaia ina ma to i lalo popo, leanga sala. Ma le whaatino ina la lato wala wina. Le whai mai sa tau toa ma tau tino, o le alato tausi tu la whona ma whai loi tangata le amio whale atua, ai wani. Ua tele lau whainga luenga ua soli tu la whona i fitu, au e te muli lua. Leo se whai ilo le na le maalo si atu o le anga sala ma le tuna nau o le tino i le mea moni. O le ala le na e whaatuma o ina pealo matu te te ma le maalosi le autunga Gautavai. E leo to e sa o le maalosi o le mea moni. Ai le moni se mea maalosi. Ua maalosi atu le mea maalosi na ilo le mea moni. Ma ua moni foi le nā mea maalosi. Ma lou wha lalo lava, whaafitai mo lou no. Se mai sepat patele la pia o le tawhaiga William. Ya, vale ai. Te wala tōna ua e fia sau no e tu sau le forsanga. Ya, sume whela forsanga e tu sau tatu utu. Puleia, ai le ila ala o vai. Si o tuangane le sa e whai mai. O a ol Samoa. Ioi, o a ol Samoa o e whai ol Samoa. Ai se a e wha amala malama mwha apupulanga tai o toi mea moni. Le mea moni lea, le mana o ile atua ia wha apupula atu. Lea la o la o tala no atu iai. Ele ai se mea lilo ele whaalia. Ele ai se mea lilo ele whaalia. Puleia, awa e te whau malo. O le loto whau malo le na wale maua i se toa file mua le tunu. O na ua whai le loto le tangata. Ai ua tuu le finangalo le atua. Ua tuu le moni. Ai ua whai le malosi. Ua e ta ofi le moni. Ua e wha saa le mea sau. Ai ua whai le mea e tusai malo manau. A o le vai inga lava na wha le tangata. O le whai o le ami o le tunu. Ai ufi a wha manu hase. Whai mai upo le tunu. E po na i bau. Ai lia ina i le ala. E wha lia lava i le tolo usu. E io ai lava le tamai moa i lalo le ta noa. E na fua le tea. E le lilo. E whai lau whai vau papui pui. E ai le ngutu. E toe tau tala le ngutu. E whai lava vai o tala. O lona winga. E le ai se mea e lilo e le whaalia.
O le fina ngalo foi le na o le atua mo e tātou. Lukam ta upu e balu frai upe sifulu malifitu. A wā e le ai se mea e lilo e le whaalia. E le ai foi se mea e nātia e le e whailoa. E iu ina whaalia. E sila fia e le atua mea lilo nei. A whaila tau te mamuso e whailoa masalamu. E ma whaiona whiriwhile e le atua. E mwhaina whiriwhile le atua e whailoa atu nā mea se i se awala e whaaluma i nai oe. E le whaapea e nātia. Ea, e nātia e iai malona taui. O le ala lea mātou te whina watu ai ma whaatu ma wina pea le moni ma le sao. O le autu e o mai lava i le teimi nei. O lo tātou moli ma wina i soifuanga o lo tātou wolai nei i whaafita uli. O le toa whaama ni whautanga e le whataua e stupe. O i tū nei, a wā o Samoa, ua uma o na tuu ma vai. E iai foi o na tapu ma o na sā. Lea lava o lo whatino ina i whainga nuu, e o mai le teimi nei. O le mea sina ma le mea alofa mai le atua, e a pele ma a puti iai. Puleia, e le whataua la le toa whama le whautanga loto i tupe, a wā o le tupe, o le whapungainga o le anasala, e sua mali e ai le ngutu, ai o ona i le manawa. I tu tono a inga, ua mawhauwhau i fo ua sili atu au tupe na ilo mea moni. O ele ai, e matua le whata o alava e mātole nai tu. Awa o whainga a inga, ma osi nga a inga, e o lava i mea sao, ma mea tonu. E le avele tele au tupe, e te sau ai e fia suafa i le mtaita au o le a inga, whataita inga. Sau o elea ua iale tele o tupe, fia la mua il suafa mtai. Ai no form ta puai matai monol a inga lo iai nei. Uma sao fai wa fa so from tai oi. Ona e to e fo ile ni sila. Ai vile tu a inga nei e la fo mai se tupe wa sao fanga. Ai le to e tali mai ta pela o telefoni. Ua la fit tupe a ia. O lo na winga. O lo fai ala vale tangata o lo no fo nei le mea moni. Sa o ile o se fa upunga ua tatu uma sanya nei time. Just give me some money. O a inga Samoa lava, e tā mau mai i whainga whaavai, e fua i luma, fua i tua. A wā o le mautau ave ma upo le tunu, au e te fia lau wia e tele i a whi. Uso, ta alo i le polo, ai au e te ta alo i le afi. E le au vea au tupe e whai mau alofanga i luma o le atua. E le au tu au tupe na mo o e teimi o lo whamasinonga. Whai mailtu sa maareko e sfulolo na whai upe luas fulma lima, e whai ngō fia i le kāmela o na sao i le pua le au. Ai whenga tā i le mau o na sao atu i le ola i whawau. O le aso lua se tema i le tasiva i wawalu. Tata ua i le awhionga i le tama a inga ia tui atua tupua tamsa se efi. I lana taunoanga i le NUS campus o loo iai lape i le whamau wina i palangi. O le tala whasolpito Samoa. O le mea maa losi lea, a wā ua whamau wina, ma ua whamau wina whaatu la fono. Peitai, e le moni le telo mea ua whamau wina. Ai o le sao ma le moni le tala whasalo pito le tunu. O loo ta oto i o ngafa ma o wharupenga. O loo iai ngoa aipu ma suafa mtai. O tūlanga ma ota ma lawa. O malai fono, ma tupua. O i ngoa tau pōma maana ia, maisi. O le sao le nā ma le moni. O loo tu talinga pea ma tu ngutu mai. E mātua ua tua na iatu. A o tota ngā ila Samoa le taimi nei. Puleia, ua toi fo i lava Samoa i upu tu talinga. Matala tu ngutu ele i wha amau mawina. A walo iai pine wha amau malangi soifua e wha amau ni ai. Ona le tele o wha amau maunga palangi ua le mau ai se nofo lei o le atunu. O le mea moni lava ua whaile fia maa losi le tupe ai le iloa e tau ta tala lava mea moni. O pine wha amau e wha iloa ai le ami o tonu. A wafoi ua umona ta atia la fua whanua masuafa i tu la fono o le malo. Puleia. Nei e mawhauwhau ifo lai whaise mesese ia tā lofa. O le mea motino lava, ele e maua sofia fianga ma sou sa alotonga. Ai o so se mea lava te whai le ame o tonu ma le sao. Ele e ngata ina le lei, ai a noa lona le lei. Puleia ma tau vaenga, whai le mea leo te whai atuai. Ai tu ul mea nato te whaia, ma lo whalo lava whakutai. Se respect pa tele lao pia. Ya, nili ya tua. O susu mai se e tali tu sol forsanga Gautavai. Watu lou lava ia te ole tō whine.
Ai se au tali atu ala i peo na isa unua mai. E te fiu lava e na nare ta mai mo, iyo lava. Whaftai, e tele o manatu na te whaalia mai. Lea wa e toi au mai a mātou. Ai le ava mara whaaloalo, o te whapea to inga Gautavai. Ele o toi sa o le au tūrea. O lo o tauwhi nau mai ai. Ele o toi sa au sili atu le tamari anga o tangata. Wale tūlanga tau oloa. Nai lo le mea moni. O le manatu lo na tolu. Le na, o lo mātou te ele au tū. O te tā liu mau popoe. Le i tā tangata le ngangana. O na whaitau ina leo se whatau waa. E whatau wa ina iso mātou manatu. Le tamari anga. Mare tūlanga tau oloa le tangata. Ai le o le tangata. E to manatu mare whanoa noa i le mai ai o le whainga pālota taruai. Are tato atunu. I le tele o whawhita uli. Ai maise ngase o upu whaia malo. Na bebesi ai le atunu. Ai sa ili le pongai ma le fuanga. E tali le tamari anga. Mare tūlanga tau oloa le tangata. Manatu mua. Tūlanga tofi o le ao le malo. Ua tātou sila fia, e tau loa leo le malo o le tūlanga e mōlunga. O ia o le whātumutumunga. O ia o le au. O ia fo ina te whaia whai unga whai o le tonu o le tatou malo. Peitai. O le mae ai o le pālota le lua olu atas. Na tātou mai tau ina ai le whaonga o le tofi o le ao le malo. E whaase ina ai le mea moni. E le tau whai loa. Le tau whaofi o le whaasi ai no se 10% o le nofoa. Fai pule te mai tai. E tu tonu o le palemene. O i leo lo manino ai. Le whaonga ino le tūlanga tofi. Le tamari anga. Ma le tūlanga tau aloa. Nai lo le mea moni. O se mea le te tauna tupu. Pefo linga mai. Ua saini ma ua whaamaonia e le hao le malo. Nisi o fai pule te mai tai. I tu tonu ma i tu la. Le tala whengai. I tonu i tu la whenga luenga. I lalo le vaenga whainga luenga le malo. O nā o lo whaonga ai le tofi, malo si anga, e tau ufi ai le mea moni. Ma tau mawhai e whawhau le mea malo si, ia whai ma mea moni. Manatu lona lua, o le palemia. O le tō whingar palemia, o le taitai o se atunu. O ia foi e taitai o se whainga malo mara kapeneta. O le numanai ma le nofo le lei o le atunu. E wha moe ilana taitainga. Peitai. Na pua ina lava iala. Ma tilo fia i le ai ma mātau ale atunu. E tūlanga ar whaonga ino le tō whinga. Ale pale mia e ufiti ai le mea moni. Ma le lei. Mo tangata anu o Samoa. Pa taitaina o le suinga. Na suia e pale mia mala na whainga malo. Uma vai atu, wala fua mwhaawai. Na mulmurita e na i o tātou tua ma mātua. E whātatau lea le whiriwhiri e ino se tasi se e le ao le malo. O se tō whinga e whaapito i tama a inga. Na o lātou e au le ngafa. O se tofi e tuoti se ilonga i maliu. O na toa sui lea. Peitai. Na sui lea whaawai. Ma mau ai se awanoa. So se tasi o tangata. Ua afu lana tautua i le atunu. Pe a whai e whaamaonia e kapeneta. A pesidi. O ai e te taua na whaia ma whaamaonia le ato whinga. O ai e te taua na whaia ma whaamaonia i ato whinga. O le tadi. O tangata anu o Samoa. Awa o Samoa le atunu whaatemo karas. E fili e o na tangata anu o na taitai. Rona winga. O tangata anu e iei le pule. Ai le pule se tangata e to atas. Ono tō whinga ua pale mai ai. O le mea moni le na. O lo tau mia. Ona o le marusi anga mari whaonga inga o tō whinga. Matamari anga o tangata. Lona tōru. Tūlanga tofi o minista. Whai pule o le palemeni. O le tofi minista. O le whaurulunga marisi di anga le o matanga duenga le malo. Whaapea fo e le whai pule. E whaalangilangi o ia o le taitai, ma le whaururunga o le tu malo. O isi tu langa tofi ia, o lo o tele, ina tau mi ai le mea moni. Ai mai se lava le whaatinonga o tiute, ma wala awina. Pe a fua inisi o mta upu. Na tu lai talua i nei.
Pe om ta upo se tasi o fai pule, ma le minista lango faamisinonga. Ai a whaonga ina pepa malanga le malo, e malanga i whalave lave alona ainga. Ai ona o whaapea o i or fai pule o le minista lango. Ai ua whai aile mea le tonu. Ai ta alofa ina i tangata anu o Samoa. O lo ngase matau sa ili se awa noa le atunu. Mamau, mo tona fitinga. O le toa tele lava o talo sanga i ta ili malo, ma le pale mene. O le tali maasani lava, ele lava tupe o le tato atunu. E wha atino ai tūlanga. A o lea fōlinga mai, o lo tu sau noa sui mamalo. O le whainga malo, ma le pale mene. I tamau a inga o tupe le atunu. O whailonga ia, ua sili atu le tamari anga, ma le tūlanga tau loa le tangata. Lai lo le mea moni. Gautavai, tau te le taritonu ea ia te mātou lo finau atu. Se ele o toe sao o tau manatu. Ua lewa ona maliu le toe ina na whaia lea au tū tātou te finau ai. O le mafuanga tonu le nā o le mātou te te ile au tū. Ono Yesu. Amen. Ia se mese patele mo le forsanga nele ya tua. Ia pe on fa fongom se sila ia le atunu le la se atu vao. Ia mai le au telinga lo tu fa moe po se vai ngfu te fisa no ai mo Puleia. Malo Puleia. Ia, o lea lava mātou te tamo whai e whaapupula atu le malamalama o Yesu ia o tau. A o le fesili, o ai olo o tu moi tanu malala. Tā lo whai, ua sola le tupe lafi, a li mai tua ai. A ile au te leina o mātou manatu, e mausali pea lo mātou langlangoina, o lo o whaatu mawina pea le sao, o le malosi, o le mea moni. E ese ala o le atua, ese ala o le tangata. O le mea moni aia, o le mea e sao, ma faa maoni. O ni whainga e atangia ai le amiotoni o le atua. Po o alava whainga faa la atua ma whainga pio pio, po o ni tonga fiti, e tau ma whaia i eliliu le mea moni, e faa alia lava. Awa ele ai lava se mea elilo li sila whanga le atua. O upu tu talinga mai mātua wa fuli tua mai. O i lātou sao lātou wasaina le ngasu o le taitai au. Le whaato whala inga, na muni au fetu nai i whainga whaavai a wase sa mua file mu ma manuia. O matofi fo i sa fili awha ina ia mautu ma mauwaa mea uma e le aini whainga wha lātua e adia e mai ai. O le ala fo i le nao le whaavai ina o ta i ala o le tatou malo i le whaatino ina o lātou ngaluenga i le moni ma le wha maoni ma le wha aitu au. Lea lava o lo tatou moli mawina ma waaia i le teiminei. E lea i lava se mea e lilo e le wha alia, a wā e malosi lava le mea moni. Po le ala le tele o tupe, e le mawhai o na tau mi ai le mea moni. E iai a taimi e toe, adia e ai. O se wha manatu mo o tou, i le wha ala taina o le tatou wali i wha ola. E fiu whainga wha le tangata e tau mawhai e wha lea o ngā ina le tūlanga atu o Yesu. O ia o le Mesia, o ia o le whaola, o ia o le alo le atua. E iloa i le molia i le tūla fono, whaala taina, inosia, tau e mua, se ia o oa ina maliu. I le tunga mau, malona toi tū manu malo mai. O le whaalia lava lea o le mea moni. O ia lava o le alo le atua, lea ua tātou manu malo whaatasi ai, e o mai lava i le teiminei. Puleia, sauia, e malosi a le mea moni, ai le moni se mea malosi, malo ufa ala lava whaaftai. Ia se tele loa tau lunga mai le tau whainga Gautavai, peo na sau noa ia il tamaita i vau, ia le la se atu lo luama, o ia lao telinga o loto wha moe moe. Whaaftai lava mala ua wanoa. Gautavai, o lau muse e tau mawhai loa mea iau te supu, o lau moli pelo le na. E manatua o lea wali lifa, i tua ngā malie, ti o le tau tianga. Lea fo e wa whaalongo whaatutuila, le whaafafonga le lau whaamasino, whaapea sa mo lo mai moa whaafafonga mai. Lea wa mātou fola manino atu mafuanga, o le ala le mātou te tia maa losi le au tunga tāwai. Ele o te sao. A tonu na sao e vai taimi o apure, amo manoa. A le taimine nei, now 100%.
ele o toi sao. A o se fasi sao foi, e misi a atoa. Ai se ilonga e whaale tonu la au tau sila, ma tau waso la au tau vai, ili o langa wa tātou walai, o na whatu a sa o lea o le tau whina mai. A ole upu moni lava ia, o lea lava o lo tātou wawa ai, ma moli mawina i aso uma, taimi uma, ele ngato Samoa, o le lalo langi atoa. O nei fo yaso, ele o te ufiu fia le whaale anga ina, ma le so sofa ino mea moni. Ngua whai lava le musintino le la. Wa le so e fefe foi, pe pala ai le tangate tanu mia le mea moni, ai whaali le na poto ma le malosi. A le ua fofola atu le matou au wa. O te tonu lava isi o tātou watunu o Samoa i a onga. O nu, whai ngā nu, to tono a inga, pale mene, ma le whai ngā malo. Leo toi malosi se mea moni, e ua moni ma malosi, le mea malosi. Ngau tā vai, tā lo whai lo nau le ia. Malo fia sisi o le atu mua, pangalea, ele o toi na nea se tā moni malu. A o se tau tua foi, ile sila pangalea tua. Ai sea, au wae tele, au te sei me whau malo, ai lo malosi. Ma o tātou langona mawinga whare sangata. Ai nai lo le sei me tātou te whai loa, ma whaatino ai le mea moni. Ele o se wha mai, a o le nātura, ma le whaiva masani le o le tangata, ina whatu a uma o na whaia le atu o le fuafuanga. O le whaia le anga sala mau fiufi le mea moni, ua sao ia tātou le mua ngangane whai le whingota le pa. Ua tu uma, ai maa ia ag. Ua tātou tu le mea moni, ua whai le mea malosi. Ngā tāwai, se i maa whau lo loto ane lawe le tātou a li o Yesu Keriso. O ia o le upu moni, o le atua, na awina mai ma whaasao loto tangata umo le laulangi. O le ale tale tangata ma le laulangi. Yoi, ile itali le laulangi le mea moni, ua tali le mea malosi. Na tali le malosi o le au whaatasi o tangata. Na tali foi le malosi, ele o tele le lato o le langa. Whaasa tauro ia te ia. Ngā tāwai, o le whaasa tau ino ke wiso, ma le tanu mia o le tunga mau. O le whailonga tū mā tila le na, ua le tue malosi se mea moni, ua malosi le mea malosi. Yoi ngā tāwai, o te ilo le nai te fiasau no mai na toe tū Yesu, sila fo i oe. E toe tū mai lo tātou wali, wailonga lo na tino pa ia, sa tu tu i whau, malona i tū sa tu ia i le tau. E toi tū Yesu, ua au le tātou tā, ua pa i tino le tātou pō, o le upuleanga ma le sasa. E toi tū mai ke riso, ua le aise au ngā, ua masaa le ipu vai, e le mawhai o na maua mai. Ua tānu ufo ia tā, ua le upo le perfeta o Isaia, ua manu o ia, ono a tātou toli tū fono. Ua momomo o ia, ono a tātou wa mi o leanga. O le ala leanga o tāwai o le matou whina watu. Ele o tue malosi se mea moni. Ua moni ma malosi, le mea malosi. Ono Yesu, amene, soifua. Ia se mesma petele le o tau lunga maitam whainga a Puleia. Ia, pe lava ona mai mo whaafunga la tunu ui le tau mawhainga au talavou. A meise o le au tū e te lese whi au tau o lo momoli mai ai. Lava ona whaafonga le atunu e meso Samoa o manatu lava o lo whina wai tupulanga e tusa o le autu. Pe sao, pe se seo le ale tūlanga, a o lo iei le whi au tāua. Ia e a whiwhi mai mō tātou, ia i la tātou vo i sa walinga ma le whaatinonga, a meso le mai moanga le atunu. E pe ona tau mawhai e le au talavou, mai ngau tāwai, mai le au talavou mai Puleia. Ia e whina wina le nei autu e leo se autu whaingo fie, a manatu. Wa te lese fi au tāua u whaata oto ia e tā pena ilo tātou atunu mo le anga i atu le lumna. I se atu laulau a whaamsino mai aso utou finangalo tā pena ipo ai o ngā tā vai ma Puleia. Leo la se atu leisi la sanga ma le ngā whaanoalo. Uri le ngā whaftai tere lava i whawhinau ngare nei aso. Ia, lo whafonga Samoa ma lalangi atua. E me se fo tapua inga nai o tō whawhianga inga ma au talavou. Ia, e whawhinau ngore nim tā upu. Whaftai lei tūlanga lango au talavou ngā au tā vai. Whaftai telefo i le au talavou a Puleia. Mo le whawhinau ngā. Mo au lava ia mo rou sui whamasina. Ia, i la o nofo to toa lava. O nofo lava ma le popole.
I lo walofa atu, pe feo na whaafinauinga le nei mataupu. Malosi le mea moni le moni le mea malosi o toe sa. A o le tue whaafitai ai. O le mawhai o ne whaafinauina. Mawhai o ne whaafinauina, ma le mawhai o na umaia i manatu malangona, le ngata e lango. Ai whaapena fo i o whina umaia le tu te i le nei mataupu. O le lesi vaenga e se lo ufia i whaafinauinga le nei. Ola ia. Ola. Nā luinga o le atala. E mataalia umatangata. Mataalia e le ngata o le si ufafonga, o autoutanga, o fōlinga wa aia, o ia lo watangia mai ai. O le whaafinauinga le tātou mea le whai. O le tū whaafia ina nai lo usui whamasino. I le tūlanga o le whaafinau. Ia, o le ua nofa sira fia uma e au talabou e lua, o le kuata whaino le nei. Ma o le mitamitanga le nā mai lo sui whamasino. I le la asanga o tautuu iai. Le ngata o le taimi, o lo tautu lai mai, mata alia, ai mese fo i o tau fina ngalo ma manatu. E tau mai ai mātou whamasino, ai mese o le atunu o lo whamasino mo mai. Te leo la tau ngaluenga na whai. E le whaingo fia le tu te elmta upuri nei. I lo awaia tiro atu. Ia, i le whaafinau mai. A re tue te fia ai. E se le mana i o mea wato au mai. Pau lava la ufisoani. Le ngata o le tu te whapena fu i le tu lango. Na ia o tātou whaai tete. Inisio mau. E le whapea o inisio mau whaatita inga. Ia o ta uaia o le malo. Ta uaia tūlanga wha porkiki mo tūlanga i le. Ona lai fwoi whaafunga mai nā tō. Aluinga o lautala. A whapea ia whea i se manatu. A o le awala i mo moli mai ai. A o iai fwoi la manisi o whaamaumau. Ia o le tūtā ua le nā. O le tūtā ua le nā e lango ai. E le ngata mo le tūa Puleia. Ai whapena fwoi mo le tūa Gautavai. Mo le isi la sanga e po ai lava e mai. Toi titi lava por fateta inga. O le tu tautala lava mal whaaluana. I le tau mawhai mai ma le whina mai o le tu te. Mo au lava ia a whai o le tu o tō a le tu te. Ia alo ese il tu inga mta upure nei. Ia alo ese mai le whaongaina mai o mau o tuspa ia. Mo au lava ia e winga i le mta upure nei whaateta inga. O le lava na tau ia i se pela matulang whapena o yutam. Ai muli ane. O le lava na ia i le tau. Mo au la ia. I la ua sui whamasino. E pei e fōlinga mai. Le lava na toi whaalia le mea moni. Ai a whai e ini mau o tuspa ia o lo umalava. O lai lava e malosi lava le mea malosi. Ona mana ia la ia lea. Ai pe o le wingo le tala. I manatu au tu. O alofa atu. A o le tu e sili na o fia ai. O le awala na au mai ai. Au mai ai. Pela o leo te whaamawina lava. Ma nosi o le tupe. Sao. Dea lava tātou te mori mawina. Pride. O mawhai o na whaatawina le tupe tō whaama le whautanga. Ufi ele mea moni. Ese le mānaia. Anga nuu ma le vāwhia luai. Ha afia. Tūlanga whapena. O lava fo i le tūlanga o le taualoa. Taualoa le tangata. Tamari anga ma tūlanga o tūlanga. Ese le mānaia. Fi whaftai tele lava leo talavou a Puleia. Mo le whaafinau. Ia. O mai fo i le tūlanga o langa. Le tūlanga Gautavai. Ia. O le tua e sena mānaia le la utou i tū. Pei o le matua ai lainga tutusa lava utou o le atua lava. Ia, o le ala sisi mea moni e sili atu. O le wingana o la utala i whaafinau mai a ngā Gautavai. Poto te leo utou to te lalafi. Ngā la utala. Poto e ta alo. Le wingana o la utala. Le wingana o la utala e tūlanga whaafinau. Nai ata mai le tō whaafinau. Awai, ia, ele lava sisi mea. Pela o le mafuanga nai mo moli atu e la o whaaftai teli. I le tūlangolango ma le tūte.
I le mawhai ona whaafina winga o le nei mata upu. O la utala ia utou, a vea utou manisui o le rumanai. Whaafina winga. Manatu malangona tupulanga talavou. Ai mese le ngata i tonu a inga nuu. Kale ka le sia. Ia o sauna ia te soasoani. Ia altulanga le taimi male. Whaafitai. Amana ia le taimi. O le ioro tau mai ai. Te le la sanga le utou sa vavali anga iai. Awai lava le au e whaamanuia ina. Mo le anga ia tu le isi la sanga. Ia. Whaamanuia le atua. Whaamanuia le atua le tulangolango anga Gautavai. Whaamanuia fai le atua i le o talavaua Puleia. Malo, whaafitai. Ia. Whaupopo atu le whaamalo. Gautavai ma Puleia le vai le aso i le tusai ma le tatu ta'alonga. Tena o te loa le nao sauno atu le whamasino e tūlanga wai ai. Me momua ia, I want to say congratulations for making it to the quarterfinals. Ato tu mato e te paitua, le amatanga menga o tatalonga le whaingo fie. Ona o le tūlanga o tō tapinanga, na mana o mia o na tu iai o tō taimi, o tō mawhauwhaunga, sa mana o mia fōi o ni sa whaia ni sa ilinga. Alinga tai leo le sa ilinga o le manatu, ma le awala e momoli mai ai o tō manatu I so se kaimi a sa tō ta aloa I tato rounds here o mai atu. Now, as the judge said, one of you's journey ends here, le quarterfinal, but o te fia whaamalo si awatu, mai whaamoe, I le nei polkalame, sa iai se au ngā, I le mati ino le tō wola tupulanga talavou, ma le au ngā o le maua le askio o le whaafina, o le debates, e whesosoani o tō aoanga I luma I le ngate leo langa o ina mo o tō iai le aonga, ia o nisi fo I whaapena inga luenga, ale ngate lea, ia o tutono o tato nuu mafio anga, ia te awa ia malo sui whamasino, sa mato mai an neil tai, au mato tatana no whai atu I sivaenga lea. I wonder how the two okalavole le aveli topic is going to argue. Ona I leo se ulutala whaingo fie. So for tonight, I want you guys to be very proud of yourselves. Ona, this is not what I expected. Lena to deliver inga mai today. Sa o tau fetu na inga o tō manatu. It goes back to I le telo taimi o te whautua tuai. Le sa ilingo se awala. I au mai ai o tō manatu. E winga I le au tu. O le telo vaenga. Wa matua le lea tato le telo vaenga. Ai ona o le sa ili se awe awa tulunga le semi-final. O nai fesoso ninga la inti lava na o nai mea la inti lava I want us to refine if we going to make it to the semi-finals mama masawa to the final o vainga mo lava ia sa utala noa to le tuanga Gautavai o le topic I could see le pena sa noa ia le famsino maneira to la lafia and I could see why ili autu lava ia le lafi le na lafi mai o to le autu it's okay like I said it's okay but ia te au lava ia anato what was lacking to me I lenga o le brainstorming of the auku fatata inga Nana tau tala noa ina whenga whaavai, ia ole alo lea tua vers tangata, ia malifaadia lava le mea moni. Wa umana whaatati tia pēno te tāua tu la whono whenga whaavai, but o whea lai whina wai le mea moni. O le winga o tala peanga whape brainstorm e tātou le au tūmau tō manatu. O whea lai whina o le mea, masikama I kou tacha le whamasinonga. Na le pau lava nā sulfa inga o tangata Samoa ma le tātou tunu. Le sa ilinga o le mea moni. Na ole officer Faamisionare ia ele wa ole te fa o mato officer fa afsanga I male officer Faamisino e tai tu mulava le na fale ia so uma le lolofia to tangata e tasi ele me le na lolofi tangata le Faamisionare ole sa ilinga ole amiotonu e mai lava any kind of crime very down to Faamisionare o fanua masuafa ole mea moni male amiotonu la sa ili But I was very sad. Mas kama ipaia o to na vaenga na. O le winga la utsala. Afa pe au tato le semi-final. Ai batu se au tu.
toe tama fai te tala no tu pe awa tu te pala e tale pele au tuna toe fau lea brainstorming. When you brainstorm, you will see e sili atu isi manatu that you thought e lelelei na ilo nisi manatu ole fafita ulila male. The result was kele me ka o feel good statements in a fight. So feel good statements, what I mean by that is ole emana yele falongo be sufi ele lang ona masufi falongo, but it does not add any value. It does not add any weight to your points malito fina ngale afia fine so la wa uyala na fa tuanga tu ina tu ile tawitu be afa apeto isa au isi mavainga malo fa tsai tele yo le improvement te le la iluma o to taluna mai level to talunga momo ol mena te fa tsai mo la mana yo fa tuanga fa tsai mo le loto mawalalu ye taliani vai nga fa masino tu ati tai mi sa to ta aloi leo mo fa no to o mali ko final ona wo mai le ilvainga ale tu te Puleia famalo atule afina le vai ala fiafi ya pena ta o fo il famasino ale matango fia yo le ole to tala ina le autu oto tele oto su e awala to te le autu mana yo le structure. What I mean is very good structuring of o manatu male fainga male awala sa au mai yo to langona na ona vainga lai tia yo te fifth sonia twai pena sa no famasino ole tele yo mausa amai I omena. It's a common knowledge, but there are evidence already recorded which you could have provided. Lai maseme sa au mai luma I famasino ole tele yo event na to ta au mai sa o to omena na tutu ole avenga o sua famatai I tangata vainga ia mai fa foi le pitanga ole tulanga tupu fainga palota ona wa fele tulanga fainga palota ole sui mai office of fainga palota. This is what I mean by le faatino ino sa ilinga peno fa tutu foi awato te pala ai sa su fesili ole fia yo mtanga lwenga maloma fala putonga talia le tangata le tamaititi su it shows us olaete now le tamaititi lai mataala mafina ole fifso soni ngato fanga palota esa le ya auto anzo woni vai tula fono fanga palota la ni solinga tula fono lo ma fa ta ma to me foye Sao mayele corruption fainga ya tangia ia meta corruption mo to sila fia foi ia ele van atu nei ana pasi ele national anti-corruption policy pito ilunga fainga palot ole me la tu paftai na to te sila fia na vainga ai fi failo tu foi ia ile sao auto talavo matangata palot wa to palot ito tono tu la fo no to te feso so ani mai ile vainga na fa etitia fainga ia fa ala tu ma me malolosi ia le to te vainga le tu putu te me fainga palota ole si foi vainga fa no ile tu langa ole check. I want you guys to check on each other's opinions as well multiple points avoid ile tu langa le na fa to le famasino ole au mai ole tu la fo ai mai fo ile o tato examples living all outside le ta wa fiele le al malo fa pe o ye fe tu la fon. It's not my job to correct your opinions, but I think it's my job to tell you Puleia le me sa o le it's ona ta ti yo le wa ye malo ina tele fa ni tu la fon na si la fia o le fono fa tu la fon Samoa fa tu la fon me na fa ya te fa tete. Check on each other's sources, check on your examples and check on your opinions as well. Ina ya avoid ale ave se sel tato ta upulena ole al malu. Ya pawala na ya vainga ole fa senyu tato tula fono ina ya mafai onga implement and he acts on the advice of the executive arm of government. Ole vainga na fifth sonia ya tato. If you're going to make it to the semi-final, isi mo vainga na ole le tulanga le report ole timing olo presentation penata male si ufunga na wale le ana vainga na po lesi la itia I mean vainga la itina ta ona po lesi
ina ia wha mana ia atili ma wha lele ia atili ai. So overall, so if I'm whoever's gonna make it to the semi-final, all the very best. Ia tau tapen penanga, ia whamoe foi le atali fo inai, vai ngasa o watu ina atu le nei afia. Ine efso ane tau tapenanga, whamani tele la vale atua, maloa whaaloalo. E malosi le mea moni. Ai le moni le mea malosi. O le tim lea o tau le sato wina wina. Na utilo ai le amatanga le film. Pe whea no o whamatala ina awa. E le ngata leo o tau tamu whai e whailo. Masa matou fu ia whawinga ina e matou ia. I whamasino ia mese fo o mai moanga le atinu. O le tu e mo le nganga whatai le fo sa no whatai so whamasino ia o le napo le nganga. E le ngata o le whatai. O le mita ma le ne fo ia te o tu langa tala vo le ka le se pakasa. Lo o tu sao tau e se le mata ngo fie. Na mua lava ia le tu lango ina ua. Tatala so la tu finangalo ile o le mta sisi. No fa pele ko le o au fa longo atu le tu te e le afoi. Ile au mainga fo o lona finanga no fa pele le sisi ia. Ai fa fitai atu le tu lango ia le ma na yo ia fo la tu saili. Ua tu ma ua lunga ile le tatu fa mo le ne fia. Ile le afoi la tu lenga manatu. Fatai le sungal tai fatai foi le sungal tai li tu te o pumonia tau meia la u la fa longo foi le o fel la halu ranga yele le tu te umai ai o lona fa winganga la male reflection o le menga e tali mai le tu la e sele mana mo le atu le nganga fatai ona o le ta pena le lei i o le fa mo e pe ona yaile ne yaso e pe ya la fesili foi na fa ya tu le foi au va ngale sata al tau ia e te langona. O whaamalia ina oe, i lau tāpinanga ele nei aso. Ma lau tū lai o lau whaaso. Ia o se mai moanga po e la tunu, ma so mātu tamwhai atu. O whaamalia ina oe, i lau tāpinanga ele nei aso. Mai se po ele whaasoa, ia ma le whaalau i lo peona ia fuli nei aso ma whaamoe mo. Ia, o lau pumonia, ia, o lo ia te o tōle tāri. Ia, sau no le suilo na lua na mata fo ia se ia o fa mai na ngana a o le ia lu lo sa e lai titi na i me vo ke fa ta mala fa mai na ngana ia ai le ia lu lo sa ia na ia tono ta ma fo mo ai le ia a be fo na ia mal tu langa fo ia sina sas ia a peona sa no fo sunga fa sino o to mamana o i lava le o tala vo la fa peona o sia le sila sanga lumatu ia anga le ma fa manuia le atua ia o fela o tala vo la fa pe ia ona le sawat ia fa manuia le atua o le sia tu langa momoli tele atua ile nganga o fa tai o le fa nga ina ia o mau mal tus pa ia sufia ile autu ma wai manatu le ia o mata ngo fia ti ia manuia tele o tolu fa nau ia manuia fo le ia so ma fa mo ia tatu fa finau ia fa tai mo le ngano se mespat patele no le tampai nga fa amsino me se foi o lato finangalo whailoa ia e tāpena ma mati ai ia po ai o Gautavai ma Puleia o le la se atu leisi la sanga. O le taununga o tātou whawhinaunga kua te whainolo na lua mo tutele i sala whai au talavou le tūlangolango e whakasā mo Gautavai tongi na mwhai o na maua tolu se lau fitu se fulu male ono tolu fitu ono. Au talavou na te au talavou le whakasā Puleia tongi na mwhai o na maua tolu se lau ono se fulu male lima tolu ono lima. Ia natu ia o lea ua se atu le au talavou le whakasā inga Gautavai ia e tā alo matafua i le semi-final sa ili po ai le suyo sa la whai leo la se atu sa ili ngā sampini. Mo le ngang whaftai tele Puleia sunga le whawhia ngainga marfatua maiso le nofo a tofi o lau talavou whaftai a te o tau sa whina wina mai lama le amatanga e tau mai le nei wha moe moe e le titi lo tau sao pea ona whai atu e leo le malolo le tau unga lea a le mea sili mataua ua whailo tau sao ma se whiau au tau momoli mo le mai moanga aisi tupulanga ma Samoa moli le ngang whaftai tele le whaingo pie
e le ngata i tapenanga o tōninga ma mea uma. Le lava o sila ma mai moa le atunu o moli le ngang whaftaitele a tono e se isi taimi o foi so tau lau i le manoa le tātou polkalame. Le la se atu, ia whaftaitele ngau Gautavai mo tau whainga, tai sunga toina ma whatua, mai se foi no wha au talavo e tūsau le tau ma whainga. Le la se atu, sa ilia matafua, ko ai o la asau atu sa ilinga sampini toi whaftai ngā luenga Faamisino, pe on fitai tunga e le ne aso, ai le ngata i lea, o le whaftai sili nei tātou paanga, pe na enu tanga luenga o soifua maloloina, tanga luenga o puno o whana tura ma sio manga, ia whape foile anga le leo le tasi sewing and design, pe ona ia tātou paanga i o lo fisoso ani mai, langolangoina ni nei wha moe moe, ma fua iona whaafonga le atunu usau tulanga talabou. A whai o sala sa mātou whaatinonga masangangana, e le ngata o Gautavai, whape foi ma Puleia a o tau tua ma la unanga, sa o Faamisino, ma te le atu Samoa, i le tō whawha le atua, e mangalo ai so mātou vai vai. Tātou toi whailoa i le nā sam nu te reina le tapi, tō whasoifua.